auscultación cardíaca. Este proceso de auscultación cardíaca va a tener diferentes características, además de algunos parámetros que éste debe seguir para llegar a una verdadera auscultación cardíaca, y que cada uno de los focos sean auscultados de forma adecuada y sin tener ningún parámetro negativo. Bueno, para esto tendremos algunas características previo a que se realice la auscultación, como una de ellas va a ser el ambiente donde se produzca la auscultación o por parte del explorador hacia el paciente debe de ser un ambiente silencioso para que no exista ninguna confusión a la hora de escuchar los ruidos cardíacos. El segundo aspecto va a ser la temperatura del estetoscopio, ya que sabemos que el estetoscopio va a tener una temperatura muy fría en torno al paciente. Para esto se recomienda coger el diafragma del estetoscopio de esta forma, con el diafragma, y lo sujetamos y lo ponemos en nuestra palma, de modo que se caliente y de modo que cuando el explorador utilice la auscultación hacia su paciente, este se pueda sentir de la temperatura corporal del mismo. Además de esta, también tenemos una de las características más importantes, que va a ser en torno a la auscultación, que va a ser el orden. El orden debe de ser más de muy específico. Este se lo debe realizar lentamente para que no exista un foco que no se haya auscultado, para lo cual este debe de ser en los puntos exactos de auscultación. Además, no tiene que rozar con la piel, tiene que ir de foco a foco y debe de ser preciso. Bueno, para comenzar con la auscultación, estos primero debemos dividirlos en dos partes, en focos de la base y focos de la punta. Comenzando con los focos de la base, tenemos el primero, que va a ser el foco aórtico. Este foco aórtico lo vamos a encontrar en el segundo espacio intercostal. Además de esto, este foco va a ser la proyección de los ruidos valvulares de la aorta, ubicados en la región suprasigmoidal de la arteria aorta. Bueno, continuando con los focos, tenemos el foco pulmonar. Este foco pulmonar va a estar ubicado al lado izquierdo del foco aórtico. Este foco pulmonar va a estar en el segundo espacio intercostal, además de a un lado de la línea supraesternal izquierda. Como consiguiente, tendremos el foco aórtico accesorio. Este foco aórtico accesorio va a estar ubicado en el tercer espacio intercostal, inferior al foco pulmonar. Este va a estar encargado de las proyecciones del ventrículo dadas a los sonidos, en especial de los focos valvulares aórticos, estos especialmente los que están dados a la regurgitación. Bueno, continuando con los focos de la punta, encontramos el primer foco denominado foco apexiano, o también denominado foco mitral. Este foco mitral va a estar ubicado en el quinto espacio intercostal, en la línea medioclavicular. Este foco va a estar dado para escuchar las proyecciones que van a estar dadas por la válvula mitral. Aquí vamos a escuchar con una mayor frecuencia, ya que este va a tener un mayor contacto hacia el ventrículo izquierdo y por ende a la válvula mitral. Bueno, como último foco de auscultación encontramos al foco de auscultación tricuspidio. Este foco de auscultación tricuspidio va a estar en el borde inferior esternal izquierdo, además del cuarto espacio intercostal izquierdo. Este foco lo vamos a utilizar para escuchar las proyecciones acústicas provenientes de la válvula tricuspidia.